Halo semua, selamat datang di channel Hello Otomotif, channel yang membahas soal mobil second. Oke, depan saya sudah ada mobil Honda Odyssey tahun 2005 tipe L ya, Matic Triptonic. Mobil ini pasarannya sekitar 130-an juta untuk tahun 2005. Kebetulan mobil ini juga kita jual. Mobil ini mempunyai mesin 2400 cc VTEC. Mobil ini menurut saya sih masih kelihatan mewah ya. Masih kelihatan ganteng walaupun umurnya udah nggak muda, 13 tahun udah kalau ke sekarang 2018. Untuk di tipe di atasnya sih masih ada lagi yang absolut, itu yang lebih tinggi lagi tipenya. Kalau ini sih sebenarnya fiturnya udah lengkap ya. Dia udah ada sunroof elektrik, cruise control, jok elektrik, macam-macam. Begini tampilan luarnya. Headlamp udah proyektor. Velg pakai ring 18. Udah agak dipendekin ini. Belakang masih kelihatan ganteng ya. Itu sunroofnya. Oke, kita lihat dalamnya aja. Nah, ini dalamnya masih kelihatan mewah ya. Jok elektrik, ini ada pengaturan cruise control, AC-nya digital, ada double din. Begini tampilannya. Sunroofnya coba kita hidupin. Itu ya tampilan speedometernya. AC-nya digital. Ini buat buka sunroofnya. Duduk di dalam masih enak sih, ini lega. Di dalam masih lega. Seperti ini. Jok juga udah kulit. AC double blower sampai ke belakang tuh. Dulu sini.
Oke, coba kita pindah ke belakang ya. Ini tampilan di jok belakang ya, yang tengah tapi door trimnya seperti itu. Ini ada tempat buat nyimpen, finishing wood panel. Ini pengaturan AC double blowernya. Di sini tengah lega banget, jok nggak nempel, masih lega banget. Enak sih kalau buat luar kota ya, enak. Ini juga ada armrestnya, bisa juga buat cup holder ya. Intinya ini mobil enak nih buat luar kota. Seperti itu, AC juga sampai belakang sana. Ini tampilannya kalau dari belakang seperti ini. Lihat ke depan. Oke, kita coba duduk di yang paling belakang, jok baris ketiga. Kalau membukanya gampang ya, tinggal pencet ini, jok maju. Terus kita tinggal ke belakang. Ini karpetnya nggak rapi nih. Kita tinggal ke belakang, tutup. Oke, kita udah di belakang. Posisinya depan itu masih luas ya. Ini di belakang juga masih enak, nggak nempel sih, masih segini. Di sini juga ada tempat nyimpen cup holder, sama AC-nya sampai belakang nih. Istimewa, enak nih. Belakang juga ada headrest. Di belakang seperti ini ya, masih nyaman lah dulu di belakang. Oke, kita keluar lagi. Mobil ini sih mesinnya 2400 cc ya, makanya agak boros. Tapi buat modelnya sih nggak malu-malu, ini masih ganteng. Oke, kita muter lagi. Apalagi kalau jalan sunroofnya dibuka tuh, keren. Ini juga kita jual nih ya mobilnya, plat AA tahun 2005. Oke, kira-kira begitu tampilan luar dan dalam dari Honda Odyssey tahun 2005. Sampai ketemu lagi di video yang akan datang. Oke.